Ond mae bore yma hefyd yn gyfle i gyflwyno i chi a tynnu'ch sylw at Maniffesto'r Mentrau ar gyfer etholiad Senedd Cymru y flwyddyn nesaf, a'r cyfle gwerthfawr iawn sydd gyda ni i ddod â rhai o'n syniadau, i galwadau'n blaenoriaethau mwy yn ni at ei gilydd i gyflwyno mewn ffordd cryno a ffeithiol i amrywiaeth o bleidiau gwleidyddol. Felly mae bore yma hefyd yn gyfle sydyn iawn i gyflwyno'r maniffesto i chi a hefyd falle prif blaenoriaethau sy'n ymddangos yn y ddogfen. Y bwriad wedyn dros yr wythnosau nesaf, fel o'n i'n sôn, ac yn y flwyddyn newydd, bydde cyflwyno a thrafod rhai o galwadau y mentre i gynrychiolwyr pleidiau gwleidyddol amrywiol. A falle jyst i bwysleisio, mae'r galwadau sydd yn yr adnodd yma wedi dod gan brif swyddogion, gan Pwyllgor Gweithredol Mentraeth Cymru, a rhai o'n cyfarwyddwyr hefyd, wrth i ni drafod falle beth yw'n blaenoriaethau ni dros y blynyddoedd nesaf. A mae falle cynhyrchu a chyflwyno y ddogfen yn gam pwysig ymlaen, a falle tro cyntaf i ni fel rhwydwaith i gyflwyno'r galwadau penodol yma yn y ffordd hyn, ar draws falle pynciau sy'n berthnasol i'n gwaith amrywiol ni. Felly diolch eto i staff MIC am y gwaith yn dod ar ddogfen yma at ei gilydd, ond yn arbennig i Marged am gydlynu'r gwaith a gweithio gyda dilynydd i gael ddogfen mor ddeniadol a thrawiadol. Fe fydd y ddogfen ei hun ar gael yn hwyrach yn ystod yr wythnos ac yn cael ei dosbarthu i bawb, ond o'n i jyst eisiau cymryd y cyfle bore yma yn sydyn iawn i gyflwyno falle'r prif elfennau'r ddogfen, fel o'n i'n gweud, sy'n adlewyrchu'r trafodaethau sydd wedi bod yn genedlaethol. Falle fydd rhai ohonoch chi'n cofio nôl yn ein gynhadledd diwethaf yng Nghaerfyrddin, nifer o'r elfennau sydd yn y ddogfen yma yn deillio o'r trafodaethau yn y gynhadledd honno, ond hefyd dros y misoedd diwethaf wrth bod ni'n cwrdd yn rhanbarthol ac yn genedlaethol, nifer o themau yn codi ac awydd i bwysleisio y themau hynny. Felly fe welwch chi wrth bod ni'n mynd trwy'r cyflwyniad yn sydyn nawr fod y ddogfen yn ffocysu ar cysylltiad cryf rhwng y Gymraeg, y gymuned a'r economi, themau sy'n cloriannu gwaith y mentre yn drawiadol iawn, a ewn ni falle trwy'r brif elfennau nawr. Felly mae Marged gobeithio mynd i rhannu ei sgrin hi gyda chi, fel bod chi'n gallu gweld wedyn y prif elfennau o fewn y ddogfen fyddwn ni'n cyflwyno wedyn i fudiadau eraill, ond i nifer o bleidiau gwleidyddol hefyd. Felly yn gryno, fel o'n i'n cyfeirio falle'r thema neu'r elfen cyntaf yw y Gymraeg, a ni jyst eisiau gwirio bod pawb yn gallu gweld y sgrin ac yn gweld sleid cyntaf y cyflwyniad. Pawb yn gweld yn iawn? Iawn, felly os symudwn ni ymlaen i falle yr elfennau cyntaf o dan y thema cyntaf yma'r Gymraeg, a fe fydd nifer ohonoch chi wedi cymryd rhan mewn trafodaethau dros y misoedd diwethaf o safbwynt pwysigrwydd technoleg a'r cyfryngau a'r ffordd mae'r mentre wedi addasu'n gyflym iawn i'r alwad am cyfleoedd i gymryd rhan trwy Gymru Gymraeg yn ystod gweithgareddau digidol, a beth mae'r gwaith yna wedi tanlinellu yw'r angen am fuddsoddiad pellach i ddatblygu'r Gymraeg yn y maes yma, a bod ni falle fel rhwydwaith y Mentrau Iaith yn gweld cyfleoedd pwysig iawn falle dros y misoedd a'r blynyddoedd nesaf i fod yn arwain ar cynyddu'r defnydd o fewn technoleg digidol o fewn ein cymunedau lleol ni. Felly hynny'n un o'n galwadau o fewn y thema yma fyddwn ni hoffi trafod ymhellach gyda gwleidyddion a gweinidogion presennol hefyd. Ac o dan y thema yma hefyd, bod ni'n awyddus iawn i gefnogi'r ymgyrch i ddatganoli darlledu hefyd. Felly y brif pwyntiau fyna
o dan technoleg a'r cyfryngau. A falle hefyd i bwysleisio o fewn y ddogfen ei hun, byddwch chi gyd yn derbyn dros y diwrnodau nesaf, mae yna llawer mwy o fanylder y gwmpas y pwyntiau yma ac enghreifftiau mwy manwl hefyd o'r ffordd mae mentra wedi cyfrannu a trai o'r themau yma. Ond o'n i hefyd yn awyddus bod ni'n gallu cyflwyno ein prif galwadau ni mewn ffordd clir a chryno sy'n gwneud i'n eitha hawdd i weinidogion a gwleidyddion i weld yn gyflym iawn beth yw ein galwadau ni. Felly, o dan thema'r Gymraeg hefyd, mae galwadau gyda ni o safbwynt byd addysg ac yn sicr falle'r blaenoriaeth cyntaf yna yw bod modd i unrhyw deulu yng Nghymru fanteisio ar addysg cyfrwng Cymraeg a bod hefyd y gefnogaeth angenrheidiol yna i rieni, yn enwedig falle rhieni sydd ddim yn siarad Cymraeg yn rhugl neu sydd ddim yn siarad Cymraeg o gwbl. A falle yn dilyn y pwynt yna bod unrhyw heriau neu rhwystrau o safbwynt trafnidiaeth a heriau pellach hefyd yn cael ystyriaeth mwyn sicrhau bod addysg Gymraeg ar gael i bawb. Mae tipyn o drafod wedi bod dros y misoedd diwetha hefyd ynglyn â phwysigrwydd lle hanes Cymru o fewn cwricwlwm ysgolion a fan hyn mae'r mentra yn cefnogi hynny ac yn cefnogi datblygiadau o safbwynt cefnogi athrawon i fod yn hyderus wrth ddysgu hanes Cymru hefyd a hanes lleol yn ei ysgolion. O ran wedyn, falle gweithlu o fewn addysg, bod ni'n awyddus iawn i weld cyngor gyrfa penodol o safbwynt cyfleoedd i ddilyn gyrfa o fewn y sector addysg trwy gyfrwng y Gymraeg. A hefyd falle i gefnogi hynny bod canon penodol wedyn o lefydd ar gyrsiau gradd ar draws prifysgolion Cymru ar gyfer siaradwyr Cymraeg, fel bod ni yn gweld mwy o athrawon yn gallu dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg a bod y gweithlu yna'n cael y cefnogaeth angenrheidiol i wneud hynny. Iawn, os symudwn ni ymlaen i safonau'r Gymraeg felly, a llawer o'r mentra yn trafod dros yr haf pryderon ynghylch y ffordd mae'r safonau yn gweithredu ar hyn o bryd, a felly fan hyn mae yna alwad i ymestyn y safonau hynny fel bod ni'n gweld y safonau yn gweithio yn y ffordd mwyaf effeithiol posib wedyn. Iawn, felly y thema cyntaf fel o'n i'n gweud oedd y Gymraeg, felly'r ail thema o fewn y ddogfen yw y gymuned sy'n hollol greiddiol yn amlwg i'r ffordd i ni'n gweithredu o lawr gwlad gyda pwyllgorau byrddau rheoli yn cael ei datblygu a'i reoli gan bobl leol. Felly mae unrhyw datblygu o fewn y gymuned yn amlwg yn hollol allweddol i'n gwaith ni. Felly os edrychwn ni ar rhai o'r elfennau dan y thema yna a cynllunio yn gyntaf a falle tipyn o sylw wedi bod i'r maes yma yn ddiweddar iawn a felly dyna pam mae yna alwad fan hyn ar gyfer asesiadau effaith iaith annibynnol wrth bod ni'n gweld datblygiadau newydd yn ein cymunedau. A hefyd falle yn arbennig yn ystod y cyfnod lle mae hunannes sy wedi bod a cymunedau o fewn cyfnodau clo, llawer o sylw falle i'r farchnad dau a galwad fan hyn bod awdurdodau lleol am mwy o rymoedd mwyn rheoli'r farchnad dau leol mwyn diogelu cymunedau cyfrwng Cymraeg wedyn. A falle ochr yn ochr â hynny bod na gyfleoedd i ddeddfu mwyn warchod enwau Cymraeg lleol yn sgil datblygiadau newydd a hefyd gwarchod trai sydd wedi bod yn ein cymunedau am gyfnodau hir. Os ymwydwn ni ymlaen felly at y deddf llesion cenedlaethau'r dyfodol a rhaglenni trechu tlodi eraill hefyd. Tipyn o drafod ymysg y mentra wedi bod falle cyn cyfnod Covid hefyd ynglyn â yn pryderon ni bod y Gymraeg ddim yn cael digon o sylw o fewn y ddeddf, neu hefyd bod awdurdodau lleol ac adrannol Lywodraeth Cymru ddim yn deall
cyfrifoldeb cyrff o safbwynt diogelu'r Gymraeg a hefyd pwysleisio bod y Gymraeg yn thema ar draws y ddeddf. Felly bod ni'n awyddus iawn i weld y Gymraeg yn llawer mwy amlwg o fewn datblygiadau lleol yng nghyswllt â'r ddeddf. A hefyd mae profiadau sylweddol iawn gan y mentre o weithio'n lleol yng nghyswllt y ddeddf, ond hefyd a rhaglenni trechu tlodi eraill, ac yn gweld yn gynyddol eto bod y Gymraeg ddim yn cael digon o sylw o fewn y rhaglenni, neu bod dim digon o gynllunio strategol i sicrhau bod darpariaethau gwasanaethau cyfrwng Cymraeg yn datblygu yn ddigonol o fewn rhaglenni trechu tlodi megis dechrau'n deg a rhaglenni eraill. Felly, y mentrau'n awyddus iawn i drafod ymhellach sut i ni'n dod dros y sefyllfa yna, ond hefyd cael sicrhad y bydd awdurdodau lleol a Llywodraeth Cymru yn cefnogi yr alwad yna i gryfhau statws y Gymraeg o fewn y rhaglenni ar ddeddf hynny. Os ymwydwn ni ymlaen wedyn te at y thema olaf, sef yr economi leol, a fel o'n i'n gweud ar y dechrau, mae'r ddogfen yma yn ceisio pwysleisio y cysylltiad cryf rhwng y themau yma i gyd, a nifer o'r mentre yn gwneud gwaith sylweddol o safbwynt cefnogi'r economi leol a datblygu gweithleuoedd cyfrwng Cymraeg hefyd. Felly mae'r maes yma yn bwysig iawn mwyn pwysleisio bod yr elfen yma o'n gwaith ni wedi datblygu'n sylweddol dros y blynyddoedd diwetha hefyd. Felly os edrychwn ni ar falle'r pwynt cyntaf sef y marchnad lafur, pwnc sydd wedi bod yn bwnc trafod cyson i ni fel mentre dros y blynyddoedd diwetha, a falle awydd ar draws y rhwydwaith i weld y maes yma'n datblygu ymhellach. A falle i chi gyd yn cofio trafodaethau eitha diweddar o ran ein hawdd i gael rhwydwaith y swyddogion mentre cymdeithasol mwyn cefnogi gweithleuoedd cyfrwng Cymraeg newydd a galluogi y mentrau iaith, ond hefyd falle cyrff eraill i ddatblygu mentre cymdeithasol hunan-gynhaliol sydd wedyn yn cefnogi datblygiad gweithleuoedd newydd hefyd. Ond o safbwynt ein gwaith ni'n benodol a llwyddiant ein gwaith ni o fewn y sector breifat a cefnogi busnesau lleol, bod ni'n awyddus iawn i weld rôl swyddogion helo blod lleol yn parhau ymhellach na y flwyddyn ariannol bresennol ac yn awyddus i drafod dyfodol y gwaith yna. Wrth bod y swyddogion hynny a'n cydlynydd Dani wedi gweithio mor galed i ddatblygu'r gwaith yna yn enwedig o fewn cyfnod mor heriol fel mae hi busnesau ar hyn o bryd. A wedyn o'n i'n sôn falle am gysylltu themau a bod ni eisoes wedi cyfeirio at byd addysg, ond bod ni'n awyddus iawn hefyd i weld llawer mwy o gynllunio a chydlynu pwrpasol yn digwydd rhwng swyddi a byd addysg, a bod y cyswllt rhwng datblygu sgiliau pobl ifanc a'r cyfleoedd gwaith yn y gymuned leol yn gwella hefyd, a bod ni'n gweld rôl i'n hunain ac i bartneriaid i wella'r cyswllt yna a gwella dealltwriaeth falle busnesau a cyrff lleol o falle'r potensial i fod yn gweithio'n agosach gyda myfyrwyr sy'n siarad Cymraeg yn lleol hefyd. Os awn ni ymlaen wedyn falle i sôn am buddsoddiad falle Llywodraeth Cymru yn y mentre hunain, a bod ni'n teimlo bod e'n bwysig fan hyn i nodi ein galwad eto o safbwynt yr angen am i safbwynt grant i'r mentre iaith o 100,000, ond hefyd bod y mentre yn derbyn chwyddiant. Felly fydd y pwynt yma yn y ddogfen yn bwynt trafod cyson gyda gweinidogion a gwleidyddion dros y misoedd nesaf wrth bod ni'n edrych tuag at blwyddyn ariannol newydd a'r cyfleoedd a'r heriau sydd gyda ni a pa mor angenrheidiol yw derbyn yr isafswm yma o gyllid i roi sylfaen cadarn i ni ar gyfer y dyfodol. Os ymwydwn ni ymlaen wedyn i rhan arall o'r ddogfen sydd falle'n pwysleisio
gwaith y mentre a'r gwaith anhygoel sydd wedi bod yn digwydd dros y misoedd diwetha wrth i ni ymdrin â Covid ac ymateb ac addasu yn gyflym iawn. Felly fe fydd nifer ohonoch chi wedi darparu gwybodaeth ac ystadegau i TMIC. A fan hyn wedyn ni'n gallu pwysleisio ac arddangos y gwaith sylweddol yna o safon uchel iawn sydd wedi digwydd a'r ffordd i ni'n gweithredu nid yn unig o fewn falle cyllid Llywodraeth Cymru ond yn llwyddo i ddenu cyllid ar ben hynny o ffynonellau amrywiol iawn. Felly, fe welwch chi o'r ystadeg ar y sgrin ar hyn o bryd bod Llywodraeth Cymru yn cyfrannu rhyw 2,5 filiwn mewn grantiau i'r mentre i gyd, ond bod ni wedyn yn llwyddo i dynnu rhagor o gyllid i fewn a dros 4 miliwn ymhellach sy'n mynd yn ei bron at rhyw 7 filiwn o bunnoedd o drosiant o fewn blwyddyn, sy'n dangos y gwaith sy'n digwydd tu hwnt i'n prif targedau ni gyda Llywodraeth Cymru a'r cyfleoedd yna mae nifer o mentre wedi gallu mynd ar ei hôl o safbwynt datblygu mentre cymdeithasol, busnesau eraill a phrosiectau eraill. Felly mae hwn yn dangos y gwaith anhygoel sy'n digwydd i fod yn tynnu'r ffynonellau yna i fewn a bod ni ddim yn or-ddibynnol ar un grant yn benodol a bod ein gwaith ni yn amrywiol iawn ac yn cyffwrdd â nifer o elfennau o fywyd ein cymunedau ni wedyn. Felly eto fydd hwn yn darlun byddwn ni'n pwysleisio yn sylweddol gyda gwleidyddion a'r gwerth am arian ni'n cynnig i Llywodraeth Cymru hefyd, ond hefyd y potensial fel ni'n gweud i tynnu mwy o gyllid i fewn i'n cymunedau ni i fuddsoddi mewn gwasanaethau ar eu cyfer nhw wedyn. O safbwynt wedyn staffio mix sydd falle yn cyd-fynd gyda'r sleid blaenorol, fe welwch chi bod canran sylweddol wedyn o'r swyddi ariannur yn cael ei ariannu gan ffynonellau tu hwnt i grant hybu a hyrwyddo Llywodraeth Cymru ychydig dros 70%, bod ychydig o dan 4% yn gynrychioli ein swyddogion hel o blod lleol a wedyn rhyw 24% yn swyddi o fewn cyllid y grant hybu a hyrwyddo. Felly unwaith eto yr ystadegau yma'n dangos canran o weithlu sydd gyda ni sy'n cael ei ariannu gan ffynonellau amrywiol iawn mae'r mentre wedyn yn sicrhau ac yn tynnu i fewn yn annibynnol o grant hybu hyrwyddo Llywodraeth Cymru. Os ymwydwn ni ymlaen wedyn i rhai o'r ystadegau digidol sydd gyda ni o falle chwarter 1 a 2 eleni a falle i ryw raddau y cyfnodau mwyaf heriol o safbwynt Covid neu o leia'r cyfnod lle oedd angen datblygu ac addasu yn gyflym iawn wrth bod ni'n dod i ddeall yr heriau oedd gyda ni ar y pryd. A diolch i bawb am gyfrannu y wybodaeth yma achos mae e mor bwerus ac fe welwch chi o'r ystadegau ar y sgrin nawr faint o negeseuon oedd y mentre yn gallu cyhoeddi a rhannu, faint oedd yn ymwneud â'n gweithgareddau ni a faint o ddigwyddiadau digidol oedd wedi digwydd. Ychydig yn llai na 7,000 dim ond yn ystod y 2 chwarter cyntaf yna. Felly mae'r ystadegau yma yn syfrdanol mewn cyfnod mor heriol a cyfnod lle oedd gofyn bod ni'n newid ein dulliau o weithio yn gyflym iawn ac ymateb i sefyllfa oedd yn newid yn gyson hefyd. Felly dwi'n yn gweld pawb, dwi'n gweld nifer ohonoch chi yn brif swyddogion ac yn swyddogion datblygu neu swyddogion maes. A diolch yn fawr iawn i chi am eich holl gwaith sy'n digwydd ar hyn o bryd, ond eich holl waith yn ystod y cyfnod dan sylw o safbwynt yr ystadegau yma, lle oedd yn gyfnod heriol i bawb yn bersonol, ac fel swyddogion y mentre, lle oedd gofyn bod ni'n gweithio ar wasgar ac yn addasu yn sydyn iawn. Felly fe fydd yr ystadegau yma yn ystadegau pwerus iawn wrth bod ni'n trafod ein gwaith gyda Llywodraeth Cymru, gyda awdurdodau lleol a
gwleidyddiol amrywiol yn dangos y gwaith da sydd wedi digwydd a gallu y mentre gan bod ni wedi gwreiddio'n ein cymuned i ymateb i anghenion lleol yn gyflym iawn iawn.